Ephuma kwindlu ekwimeko emaxongo engena kwentsha kraca, nto leyo ebuyisela isidima sikaMlulami Malgas, ngoba imeko bephila phantsi kwayo ibingaginyisi mathe. Buzawutshintsha ngona kuboma abufana nobudlulileyo. Nako bawutshintsha bababhetere ngonoko. Ukubona laa nto mane usithi kawusithi funeka uphakamise intloko noba awuzuyibona na. Ndibuze ithini ngoku le ndlu? Hayi athi ngathi ingxola ngapha kweli cala livela umoya. Yho, heyi izawuthi isibethe ethubeni. Kodwa ke kuthe kwangoku uThixo nathi. Isebe lokuhlaliswa koluntu ligxekwe kabukhali ngokungayisebenzisi yonke imali elabelwe yona kunyaka-mali ogqithileyo, nangona kukho imfuneko emandla yokwakhiwa kwezindlu kweli phondo. Isebe ke likwiphulo lokuqinisekisa ukuba kulo nyaka-mali akukho mali ingazuyichitha, kangangokuba ngoku zonke iiprojekthi ebezikade zimile isebe liyaziqinisekisa uba lileqa zona phambi kokuba liqale ezintsha. Kodwa ke ifowukhasi isekwaba bantu sibabiza uba ngabona bahlelekileyo ngaphezu kwabanye, abantu abadala, abantwana abaphila bodwa bengenabazali, abantu abaphila nokhubazeko kunye namagqala omzabalazo wenkululeko. Urhulumente wephondo unezicwangciso zokwakha izindlu ezifikelela kwama-8,000 kulo nyaka-mali. Abongile Yankees, kwiindaba ze-SABC, eCala.